Hei tātaki i ngā kohinga kōrero hākinakina, muramura mai ana ko ngā kapa o Aotearoa i te rā tuatoru o ngā whakataetae waka ama ā-ao i Calgary, Kānata. E 27 katoa ngā mētera i kohia mō Aotearoa i te rā nei. Inā koe nei i kōrero ahau ki tā mātou karere i Kānata ki a Rewa Harriman, me taku pātai tuatahi ki a ia i ahu pēhea wā tātou tira i te rā nei. Āe, mīharo rawa atu ngā reihi o Aotearoa, ā, nō te rangi nei i kite ake tātou i ngā whiringa toa o ngā reihi takitahi, takiono i roto i te 500 mita. Ā, koinei ngā wāhanga i roto i ngā tau kua hori i piata mai ai a Tahiti, engari nā tā rātou korenga i tēnei tau, he nui ngā tauhou kua whai wāhi ki te pakanga atu mō ngā taitara toa. He moemoeā kua roa e arumia ana. Kua 6 tau a Vesna Radonich e whakangungu ana kia kapohia ia te taitara o te ao o te hoe takitahi, ā, nā te manawanui kua tutuki te whāinga. The tears are coming from having Kahiri here because that's where I've been training for the last 3 months. Rere ana ngā kare ā-roto i te whiwhinga o ēnei tuahine i te kāura me te hiriwā. I tēnei tātāwhāinga J19, he reihi pātata ki waenga i ngā kōhine toa o Aotearoa. Heoi, nā ngā tuahine Brown i arahi i te reihi mai te tīmatanga atu ki te mutunga. I don't know, I just kept my head down and paddled. I didn't want to look because it put me off. It feels good because knowing this will be our last Worlds, we really wanted to be out on the front. Ki te reanga takitahi mō ngā tāne, koinei tētahi o ngā reihi uaua rawa atu o te whakataetae, ā, he moemoea nui mō Brad Anderson kia eke ki ngā toa takitoru o te ao, ā, nō te rā nei i riro ki a ia te mētara rauwhero. This is world's number 5 and my first ever medal in a single, and stoked kāore ngā kupu to explain how I'm feeling right now, but it's definitely not my doing, it's my whānau, my teammates, and all of Aotearoa who's come across. Kīhai i mutu ngā whāinga mō Brad ki reira, i ngā whiringa toa mō te wāhanga takiono, he pakanga tonu ki waenga i ngā kaihoe o tōna kapa V12, arā, ko Vaka Manu me Penny Ula. We've come second to those guys a bunch of times, and I've said I'll trade all those seconds for this win. And I rangona anō e Vesna Radonich te wikitōria i te whiwhinga o tana kapa V6 i te metara kaura. He tātāwhāinga pātata ki waenga i ngā kapa e rima o Aotearoa, heoi e toru noa iho i whiwhi i te maringa nui. It's awesome to win a gold on your own, but it's more rewarding with the team. Nā reira he 27 ngā mētara kua kohia i Aotearoa i tēnei rangi, ā, mārakerake ana te kitea. He whakataetae tēnei kei waenganui i ngā tō o Aotearoa. Engari kua tae mai te mātanga whakatere waka a Hotu Kerr hei āta kōrero mō tēnei tātāwhāinga. Tēnā koe Hotu, e pēhea nei o whakaaro mō ngā mahi Aotearoa i tēnei rā? O kāre kore ki ngā mea katoa o Aotearoa he rangi tino pai tēnei. Hoi anō e kite hoki nei tātou i ērā atu o ngā motu pēnei a Ahitereiria, a Kānata, me ērā whenua kāre i tino kite i ērā atu o ngā whakataetae e putaputa mai ana. Nō reira, ahakoa te maha o tātou tīma o Aotearoa e whakataetae tētahi ki tētahi, pai tonu te kite ake i ērā atu o ngā motu e whakataetae nei kia eke ki ērā taumata teitei kāre anō kia pērā i roto i ā rātou mahi o mua. Ki tō titiro ina tae mai a Tahiti, ka rerekē pea ngā hua o te rā? Aua, i te āhua o ngā whakataetae nei kite au i te kaha o te tīma taitama o Ahitereiria i tērā atu o ngā whakataetae i New Caledonia. I tuatahi a Tahiti, Aotearoa i tuarua tuatoru, engari i tēnei tau ko ahakoa kāre a Tahiti i konei, kāre a Aotearoa eke ki taua taumata, ko Ahitereiria kē tērā ki taua taumata taitama tāne. Nō reira, i te āhua o te haere o ngā mahi, ki taku whakaaro he pai mehemea i konei a Tahiti, engari ko kite nei tātou ahakoa tō rātou kore tae mai, Kite tonu nei tātou te kaha o ērā atu o ngā tīma, he wero tonu e haere ana hei tirohanga mā ngā tīma o Aotearoa. Ka rawe. Tēnā rawa atu koe Mau i whai wāhi mai ki te kāea. Ā kāti, hei āpōpō ka kite ake tātou e pēhea nei ngā pūmanawa o Aotearoa i ngā reihi 150 mita me te 1000 mita. Piripi. Ko tā mātou karere tērā a ko Rewa Harriman i Kānata. A kāti, kua piki ake a Aotearoa i te tēpu mētara o ngā whakataetae wakaama o te ao. Ināianei kai te tūranga tuarua a Aotearoa e noho ana me ngā mētera koura 12. Ko Hawaii kai te tihi tonu me ngā mētera e 40, ā, e whai tata mai ana ko Kānata me ngā mētera koura 11.